Obutha. Kukhona imfuyo engapheliyo. Iyanelisa. Haleluya. Khona imfuyo epheliyo. Haleluya. Haleluya. Siyahamba thina. Siya ezulwini. Uyosana wena. Ngokuthabisa wethu. Khona imfuyo epheliyo. Iyanelisa. Haleluya. Khona imfuyo epheliyo. Iyanelisa. Haleluya. Siya ezulwini. Uyasana wena. Uyothandisa. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Yo, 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 yo. Kukhona imfuyo engapheliyo. Siyahamba thina. Siya ezulwini. Uyofana wena. Enemfuyo epheliyo. Hey, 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 yo. Hey, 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 hey. Hey, no, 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 no. Hey, hey. Bafo. Alibonge igama lenkosi. Sasinegala dinner hlala sasinegala dinner kuze unyaka uphelile. Ngeli xesha lonyaka sivala unyaka. Kodwa kulo nyaka siwuvale ngenothi ephezulu kakhulu. Xa sithi sivala unyaka sithi sivala ukhonza. Ndiyavakala mosibangcwele. Sithi sivala unyaka kuba kukhona abazawuhamba phakathi kwethu. Kunabantu ababuhlungu kongabikho lenkonzo yobhaptizo. Abanye sebebhukishile bathi tata ubonakala uyabhaptiza ngoDisemba emvuseleli sicela ukujoyina please. Tata inkosi yazi because abazalwane bagcwele indlu phana bangabhaptizwa. Inkosi ithanda kube njalo sibhaptizile ngoDisemba bayifumana inceba kodwa sabe semthandazweni kuba bonke abantu bakhaya funeke bebhaptiziwe. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Awasinayo abangcwele into esinamdliva kulonyaka esizawenza. Sithi sivala unyaka. Haleluya. Ngomkhulu lo siwenzileyo wokubheka kwabantu abanzima throughout the week. Uvumela uHoly Spirit ungavumeli into ezafuna izokuxelela izinto hayi kwathi kwada. Wena bamba izwi likaThixo ujonge ubonileyo. Haleluya. Haleluya. Kukhulu okwenzekileyo phezu komnyango namhlanje. Le into ufuneka uyazi uba inkulu into ekwenzekeleyo namhlanje. Nabe besazi izolo lakho bekwazi kanjani namhlanje. Haleluya. Haleluya. Masambe ke mntana bakaThixo kodwa ke banguzwile. Uba kuke kwathi qatha mama. Uba hayi neunyaka uyophela umama rhala ke sidibaneni. Kwenye weekend singumama sivala unyaka. Asiyivali lonto leyo. Ngoba noma ke ndacinga ndaqoma ke ngiqokelele wonke lamadoda. Ngesithole ngoba phansi kwe Table Mountain siyovala unyaka. Ndizawuyenza lonto leyo. Ngiphosa ibhola kunike. Asivalele into kodwa ke yonke into ebizisa igama likaThixo ihamba nobungcwele. Kuba ithe yakhona into enjengaleyo ingahlazi igama lebandla. Sidibane nani nifotiwe PPP. Kwenaba abazalwane balacawe banje. Malibonge igama lenkosi kuhlazeke igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Siyambonga ukuthi kwabangcwele kuba kuthe kwenzeka. Mama Umhlane, mama uSiweya, mama Monakali, mama Ulivayo, mama Madolo. Na umama naye uvile umandi kanjani? Shiba uKentu kwamyeke ukuthi nje. Malibonge igama lenkosi. Inkokhelo kanjani? Malibonge igama lenkosi. Yandithanda la ndoda nothi kancinci kangangoba iready for uyeli engweni. Oko ndakhonza abantwana bakaThixo kweli Kapa zange ndayifumana indoda endisapota kanjengala ndoda. Ixolela nantoni? Yonke ezikomfa bendinazo apha ndimama yendoda. Isicela iyazixelela ithi tata ifuna ispeaker akaphoswa nangenye iservice esuka nestrand. Bazalwane we can't just sacrifice iprayer zethu. Sithi hayi siyayithatha siyoyikhonza kwenye icawe nonke siyenze loo nto. Kodwa utata uKetu unxa ubona indlela akenze ngayo qoma Thixo ndingenza ntoni enough kulo tata. Ngendlela nhliziyo kaThixo ngayo. Ndiyamhleba ke nditsho phambi kwakhe. Malibonge igama lenkosi. Ndiyambonga uThixo. Ndinokibona xa ingekho lo mbane uphangela isandisi. Uyahamba futhi kunoba isande yokugqibela. Uyahamba uyaphesheya nimshayele isandla. Nkosi kusikelele indoda enkulu. Hambe nawe bhuti, sikelelo kaThixo bephezu kwakho. Qhubeka uthobe kunjalo. Moya kaThixo uhlale phezu kwempilo yakho. Uyayazi ke sahlabana saxabana. Kodwa because ukuthobeka kwakho uye waphinde wandimamela nxa ndikufunayo. Thetha intsikelelo phezu kwentloko yakho ndoda. uThixo abe nawe ahambe nawe akukhusele. NgoKristu Nkosi uJesu. Amen. Ndicela ke bazalwane sahlukaneni ngomoya kaThixo. Haleluya. Sengasengakahlukani umoya. Yini kubantu kunje yini imbangi? Sengasengakahlukani. Kodwa kuxesha lotshaba. Khandicelela amanzi ke phana ke abandayo. Oh, nasi isimemezelo ke bangcwele. Kuthiwa wonke umuntu olapha enkonzweni angabe isaphuma. Khona into ezayo nje ekhawulezileyo. Siyacela abantwana baThixo singabaphuci omama bekwenzile oko. Masihlale phansi. Silinde kubo kuba bazawusithini. Sibe sincokola.